地震が起きて、しばらくしてうちのパンの販売店にお客さんがたくさん来られた。もちろん従業員も帰りたいわけですよね。でもですね、やっぱり来られたお客様に何とかパンを売るべきだということでですね、一生懸命パンを売ってくださいまして、その夜真っ暗になってお客様が困るだろうということで、電気つきませんから当然車のヘッドライトをつけたままお客様にお伝えした。翌日もありったけのパンを出せという、12日もとにかくお客様に徹底的にパンを販売する。うちのキャパシティの 200% をやらせていただいて、何十万個だった、30万個か40万個かな、おかげさまで作らせていただきました。うちの会社58年なんです。創業が、父親が去年の11月に亡くなったんですが、1ヶ月間震災の後必死に働かせていただいて感じました。地震をの被害があって、あの後の1ヶ月のために58年間の時間を過ごしてたんじゃないかと思いました。今年のさ、はい、秋の段階で、お米がどう作れか作れないかはっきり分かるし、そうなんですよ。自体も、例えば福島県の小麦を、去年のものは使ってる。ことどうなの、はい、ってなるでしょ、はい、ならもうターニングポイントですよ。Many consumers are against Fukushima. Even if the radiation level is low, but they don't like it. We got to enjoy our life, whatever happened. I see. Whatever the situation is. Get the most of it. Right. Many people are leaving or not so much? No. No. People are staying. They don't want to leave this place probably. Even the radiation level is high, but they don't worry about it. It's a strange feeling of attachment to the place where we are born. Right. But we are not conscious of that. We were not so conscious of the place that we are born. Right. But you're more conscious of it now. Right. The sudden realization that we are Fukushima people. After the earthquake, we realize that this is a place we have to stay, or this is a place we have to be proud of. It's a strange feeling. 福島から来ました。多分皆さんの中には福島というと放射能のことで大変心配をなさったりですね、大丈夫かなと思われている方いらっしゃると思いますが、最近私髪の毛がすごい増えてきましてですね、多分放射能の影響で髪の毛にいい影響が来てるんじゃないかと思うんですが、福島県でですねずっとパン屋をやっております。でそのパンのお仕事のおかげで、今ご紹介いただきました岡田社長と一緒に友の浦、広島の友の浦というところがありますね、あそこに彼がパン工場を作って私たちが技術提携をしてということでやっております。初めて満喜さんという方とお会いしまして、いつもあなたを見ています、ひまわりの花を咲かせましょう、復興を願うみんなの気持ちが東北へ届きますように願いを込めてという、これをお預かりしましたので、広島に行ってですね、原爆ドームで平和記念館、あとは無名の方々のお墓の前で手を合わせてきました。本当に辛い悲しいことだったんですが、これからぜひこういう子どもたちがですね、明るく楽しく生きれるような、原子爆弾を少しでも少なくしたり、原発を少しでも少なくしてですね、平和に明るく生きれるように一人一人努力重ねようと思いますので、ぜひみんなで頑張っていきましょう。私はその血液病患者だから、ヘモフィリアックのブラッドプロダクトを入れるわけ、これね、血液製剤っていうのを入れるのね、と血液の状態がノーマルになるわけ、ある期間で。私たちのタイプ B タイプ、ヘモフィリアの B っていうのは、半減期が結構長いので、毎日打たなくてもよっぽどいいんだけど、私の場合だいたい4日に1遍から5日に1遍打たないとノーマルに動きにくいわ。そうしないと出血が起きる、ヘムリージュが起きちゃうと言ったのよ。それがそれを防止するために打つわけね。でこれを打たないともう出血、内出血とかいろんな出血が起きるわけ。これがあって初めて生きていける、動ける。でこれができる前まではブラッドトランスフュージョンしかないから、ただうちの親父ならいっぱいとか他の人からいただく、だから運命論とか宿命論とかあって、どうしても考えるわけだ。だから普通の人と違って、子供の時からなぜ俺はこの遺伝子をもらって、兄貴はそうじゃないとか、リスクフリーなんてなかったわけで、だから多分今回の原発の時も普通の人と違った生き方できると、必ずこっちを取れば何か必ず大きな問題抱えるわけだから、それをアクセプトする。
で、ここがもうこんなになって、うん、で中がもうぐじゅぐじゅになっちゃって、うんうんうん、で、この辺がメルティング、メルトダウンしたんですよ。はいはいはい、まさにメルトダウン。そうそう、それでこんなになっちゃって、そう。ね、はい。When did you actually become the president? 8 years ago. At that time, my father had some problem, you know, so I had to do it. I was forced to do it. There was no option. And at that time, I was thought to have a blood product for the last 23 years or something like that. So I had a lot of them. So that was a strong possibility for me to get HIV vaccine.Many people worried that I was not able to live long, you know. Yeah. And as a manager of this kind of business scale, it's dangerous if a manager has that type of disease, you know. So at the time I was negative. I was negative at that time, but there was a possibility that I would start later becoming positive. Yeah, so I was hesitant, and people thought it would be impossible for me to do that, to be a manager. Mm-hmm. But 8 years ago,some kind of situation forced me to accept that role, so I couldn't say no to that. So, so probably I'm not a manager type of people, personally. You don't think so? No. Huh. I think, I always think I'm just a kind of, you know, if everything would be okay, I would be a...大阪や、yeah. child book illustrator. Really? I would write, you know, book for children. Really? With this illustration. That's what you think you'd be doing. If the situation would allow me to do that. And I always thought this is not the life that I'm living, you know. This is a pseudo different life, you know. Something happens.I can live a new life, you know. That never happens, you know. You have to live this life, not another idealistic life, you know. It doesn't lie anywhere, you know. This is where you should stay and you should live, just like, you know, Fukushima people, nuclearly radiated area, you know. You have to live here. This is the only place you have to live, you have to stay. 有機農業も含めて農業メタクタです、福島は。私の友人の有機小麦を扱ったり有機の米を扱っている広田君というのがこの間書きまして本当に困ってます。もうどうしようもないぐらい困ってます。じゃあどうやって私たちが手を貸すんだ、何かお手伝いするんだといっても方法が見えません。なかなか簡単に福島のその有機の米に、私の友人の方の特殊な乳酸菌の種を植え付けて乳酸菌で発酵させた玄米というのがあります。今そのプロジェクト始まりました。それで付加価値をつけて放射能がないわけですから去年の方もないですよね。それを福島だからって売れないわけです。だったら特殊な価値をプラスして日本初世界初のっていうんで広げるということによって少しでも福島の新しいメッセージになればななんてことをやろうと思ってるんですが幸いにも乗り越えられましたこの何ヶ月間。でもこれから先待っているのは本当に厳しいことが世の中の状況も内外的にも間違いなく起きてきます。それは覚悟してください。でもみんなの思いでなんとかこの会社銀霊という会社を継続させていくということに思いを結集すればなんとかなるだろうと。うちに課せられた使命というのはでっかいものがあります。福島で銀霊が残ることで、うちたちがやってきたプロジェクトがいろんな意味で残ることは単にうちだけの話じゃない意味があります。農業も福祉も全て含めてこのことを継続させるためにもうちが残んなきゃいけない。たった一人とか個人のエゴとかじゃなくてもっと大きな公共的なものを含めてこの日本のために自分たちが何をするんだということぐらいの気合を持ってやる。それの私がやれなかった部分、私の力では実現できなかった部分をミスター社長とか皆さんにお力を借りて、皆さんというかそのスタッフにお力を借りてという動き出しにしますので、よろしく。どんな気持ちでやるんだ